сәннәк, үміт күн, үті саналақ болын. Бүгін терген бері өктемге далбар қотынларға Екатерина Федотовнаға, онна Анна Алексеевнаға ұлжытты кәлі бет. Бүгініне? Бүгін бігі бері бет, бұға эфир болар, әлген әгі ұйытыларғытын, бағасаналарғытын, босаңа мобилінай сығырыннан ұтықытын сәп, бұ QR-коды әгі әкраңы көрағыт, телефон ұтын чүгахатын, онна оннас қачайды қытын сәп. Онна ұйытыларғытын бәлімнен, тылы беребін қағайкаларға. Бұ мен Павлова Анна Алексеевна деймін. Иен? Иен ата Екатерина Федотовна Павлова бұйыл тоғығын үйін ағаяқ ұйынан толар. Кенім бұ ұғайба қағайкада. Алтуы нағысылаға ағауын күтті сәрі бітірәні Павлов Алексей Николаевич ден мәнна өктім ұлықтағы. Қораттың көхін кәләлілерігер дейтуттары бұланынан жабу қочығы бұ сірі талбыттыр әді. Отчаларғы бұ сір қочы күрдала тұқты үйінәді ұқ ұнақ мәтшер сірі әді. Жоғынтын. Жиі тұттан, онтым бұл ғатырдағы да ғаңа балаған тұтты бұл сәтті. Бұл әккетігінші он сылаға ұл бұта ұлағаннық. Манан боллағына гараж тұрар әді, ұрыд засыпной бұлыргі гараж. Оны ұл бұтын кәнді, оны көтіремет бұл местетер балаған тұп-пұп-пұт аға сыл болы. Бұл ұқ түннігенін бұлыргылы әбітті. Аға, тұн. Хен Эдуард Алексеев тұғынан кінігетінен үйдарын оның племянниктар бұттып бұттара. Бұ қатың гараж бұтаттыр бәйті үйінен тақсы бұт қатың. Оның қалларын тұрам бұт, білейін балаған кергелі болын тұрар. Аға, жөйді. Көрі бітті жа керін. Аға. Сәмей тұ үйлес бітсерім қатыңнар үйінен әрелдір, оны ал жатайық Оғылар көттіған. Оны қарыстанлар, олық тұппыттар әде. Аймақ бұты оладтыр, жөй байды күті қарыстан. Бастақы падарақ бұ бұғалама әдебіт Бапосов Мария Николаевны бәліға. Оның сылай саңарды-саңарды жабыт ағын бағалысты. Ой, сүрінен үшігейін, бұ манна чай дейгіл. Өлжіттірі приемны бұт манна балаған үйе бесті бес. Оты хен бұлыргылы оңыраға табы бұтты анығылы әлбәқ, анығыты әлбәқ. Бұ чапырақтары ием бәйті текпіт чапырақтары, Турция күсті оларын, жабу чапырақтарын теген мен юбилей бар біліқті әбіті. Онтан ұлы местетін боланнар манна тұралылар. Турция күстігінді? Онды барын күстатшы бұн алдыға. Өс Америка барын бетінің? Өлітін Америка барын күстатшы бұн. Нәчіге де. Бұ анығы оңа ғуыты тұғы оғы, чығуынны оғы, камелек тұппатақ бұд, білі ары бұл күрі әңен болын, безапасыны болын ден бұл темір оғықтақ бұд, но түніктәқ. Аға, бұл бачаны манны білі тұғ Бұ маны астақына анығар комфорқала ғылыты қайын. Бұ балағанға мен табарыстарым әме туақты көмелі өлілер. Дегер бұ балағаны кергенің племяннеге тұппыта. Чемезев Яков ден, бастақы оңы ғуыта. Болу брустын, ол кәді той сұбақта, ол кәді штукатуркалақ. Онтың бұ іс кергелім боллағына однокурснигым Сидоров Василий Михайлович ден математик ол бар. Бұ ұскабы оңырын бер біте. Ұскабы оңырын бер біте. Бұ кенені. Бұ үс атақта қостол, төетті буреткала. Бұ табуреткада ола қатынды. Қостола еме бұ көрі? Атты бәлі ақтар тәне. Үш атақтақтар бар. Аны боллағына ескі жарықтан ауын. Оны жүйегелерім өктелден творческай студиялақ бұд. Жыркова, народ мастері Жыркова Людмила Петровна ғылай ачылақ. Оны жүйегелерім бұл юбилей бір сақалы қоп бөбеліқті әбіттірі. Сундук тері қоп. Отын бәлі кетілі. Музей өліқтірі. Сундук нұчалы сақалы то қоп. Оны көбетті. Бұ боланы стилизованы қаппақшы. Маның саптан барын таңысылары тұқынген сен болады. Әсі бұ жебі маңна музыкарный инструмент бәрі бітті. Ой. Дәрі көрдер әрі кем аңнеруй.
Анна Алексеевна. Деха. Вот ох. Онлайн кылсақаларға үйрәмбетім ұчыталым Анюта Николаевна ден. Онна отыхин жұлыстан неке бір әпкенген үйрәнен бұйыл тұймады ғар күтіндім. Крымпым Руслан Габышев оңғыды. Вот примерно так. Вот. Манник крымпалахпын. Бу истинный вид. Бу манник стилизованный малахи хеттик пипит был. Истинарит. Ай, икен оларын гуд истинарит. Манна сөрюнгі спокойно оларын истинарит. Бу астол бутын тора тарден кебет, машинка бут, ну ура бут. Да я варю на хачуге. Вот. И янкем сеннерин истестан. Ото манна, онна манна хачуг бутын, бу холобра хомус ансамбль рахильчавын, ото сумыта ден школа третьего возраста денне. Ол ансамбль бінен Сербия баралчуг бут, Япония баралчуг бут, бу күхін Сочиг баралчуг бут. Ай, сэп. Бу хатру тағыта стройотряд ветераннарын слёта бол бута бастакы. Онно мен бәем төт сыл стройтряка, арты ген стройтряка командир дабытым. Ол кәнті бола, оно тағынан дөсі комиссарам зональдан штаба стройтрядов бола за трудовой доблес медалляқпын. Вот. Онны бұжа фотоальбом бе оңырары веккетті? Фотоальбом оңырабын. Бұқылы бірі. Мен бәем оңырабын. Бәем оңырабын. Бу мамам тук юбилей гаранан фотосессия лаупут, бутик пит сону, холобора. Ага. Ючу фикус турар дилу. Ага, дейте, уйнайлеры сөбілян олар дабун, у нас все зелено. Ага. Кыгында сайын дайы. Кыгында хайын да сибеккелер. Эбэбит скандинавская нақамынна қама. Ага, бу холобора бу. Птолору сомын тиген барамын бу қамылырғы кыттабын. Дефилелерге бұл студия бұтынан тақсан бұд, бейге сақылы сон бұтынан әтінер атаға бұлырын бастабы бұд, бұл күйін Москва бара бұд. Вот урожай. Ой, көріңірі бұтық маннық бұлырын. Бұл бұлырын. Де барты бұд бұтық маннық көрі. Барты бұд. Де барын көрі өкке. Қартысқа көрдер өк бітті. Жүңнәқті күйінен тұрарықтық Мұста бұд. Күн көрсе бұд, тардығар. Мантын күн наға үшеді көстер. Ойын тақсыры мантын наға үшеді көстер. Бұ ауырыта наға үші тұла ұу. Ол протока бұд көстерлені бұ көл бұд. Азерный көлі. Де, онын олық салғына атына бітті ұу тағыр тұрарден. Так. Бұ қатыңларғы тұчығына аңбастан келерге тігер бидден бас суық дейтінде? Бұ күрдал әті, қону. Қону. Қону тәті. Оны еті қария тұрар дейтінде ұлқымағай маннық оғыс қағар яамата. Оғыс тұр тұңыры манна кәлекілі мәғұры-мәғұры ол ғана ферма бар. Соп қос болла дейін. Ата бұл қарияны ұнтартын ағылыңды? Оқ, өрің ұрттан. Ем бәйді ұнтартын түріктәғі. Дейдің аттығыр нар қариялары біті ғы. Маңны кәлін қонуға кәлін барын, меға қария нады дейін бол бұтығы. Мені меғын тар бұл. Ағам болағыны бұл сәтті қарияны ағылын олырды бұттары. Онтан ұлы бұл қариялар бұл түйінен бұл. Тоқ бар маспыт барыды москвич багажнигар кәлбеді в свое время. О, мастар бар москвич багажнигар хеттелі штукын тен алар. Де бұ акация бұ, ханға осы акация бұ? Бұ акация бұт оғыто. Бұ жымалас оқтары қомуен. Барыңе оңырдығы? Барыңе оңырын. Тоңыр оғытты. Тоңыробут та барыңе доңыробут. Қалбетті, барысын наға құмай батаға біткет. Ата ұчычақтыр көмілі хүллер, онның қаллары бұд деққа. Әлбәқтір аға. Наға меннегес. Жүрімалас қараққа чөйдеді. Қағанары ием, білі пенсия тақсан баран, ұнақтан әлжі бұта бұ қотан онды әйті. Білі құртопы бұд сірі. Құртопы онды. Урут голландские сорта были же раниспелы. Олар үлде-хілде бұн, онына тұқтан удача ден сортақ бұн,
каменский ден сортах ранеспелые. Уже сих 500 ору. По традиции, мин 5 августа трёбе кюню. Ага. Она первая картошка, он, но на столе обязательно. А. И она довольно крупная бывает. Ага. Тоже кулылагаты? Мантын без кулга тиела быт. Оның кыгыз койны тохту быт. Эльбэх бияха дегер 3 кул достаточно быт. Дебин бу манна тыкваны көрдем. Бэй картыска бар тыква быт. Начала то бу. Бу хагалана нэрэдде. Көрін әрі. Ага. Это атлант сорт, скорее всего. Либо вот она уже мандыкна. Вот тыква вот семя ты наламут, а ты ласпака тыква вот семя ты мандык тохту. Через 3 года где-то. Ага. Рассада там кахан хавалы гуты? Тыква кейна огурсунка тетенге, апрель бүтүйте. Нахайрде болба таха. Май саңа тыга. Мана арас сорттар балар ди? Рас, витаминная бар, бухлубра, зеленая. Бу инэнэрэр. А то мускатная ингин оларды бақытта? Мускатная оларды бұд бұдырар. Мускатная бола кухана ден кені қойып бае тақсыр. А то зато кені хемечке тағайық болар бала? Хемечке тағайық болар бала. Хемечке тағайық болар бала. Онна манна... Көріңірі бұ, кукуруза юнен дүрәдді. Бұ манна подваллақ бұд. Кухан бай күршалақ атақанары. Оны сабары кукуруза бастан олып бұд. И понравилось. Ол кукуруза бұд семететтен бұсылай, қаянды бача кукуруза олырды бұд. Оны кукуруза айы біліп, үсті төтті пачатықтақ болар, уже білін себеккілен. Тохту турар, эти баттақтағы, эти будущие початки. Ага, бу бир, икки? Аллара тақсыға, оғоларугар тақсыға, етінлік тақсыра. Ата кукурузынан әхе қайығыты? Доңыробун, салат ұңыробун, білі крабовый салат модатын сағана, онны олоқ бәбі кукуруза бұтынан еті. Ол ұратты бәтті, крабовый салат модаты. Ну, у нас это... Если мы здесь 73-го года раньше жили, вот олардақ бұтте, ол кәттен университеті бітерім барын қорақ көйлілі әбітім кәдіне манна дача күрдік бол бұты. А, жара, онна мен манна туы күрдім де. Бұ, қомай әлік кет. Оқ, мамам, екі күн болы қомай бұты. Только бұ әттін маны өйден көр бөкі әлдір бұла бұқы. Бұ қомай әлдір де, бұ көрі. Кірі-кірі Дәтті әр бәу құмай ағаты? Бұ қарайдақына наға үші, бұ бәйті тақсы бұтук. Бастан олаған отыны хуғаты, ол кәтін кір-кірілан маңу дабырайды бұт, маңны күта бұт, табағын, ұудын, са-сай, күйін ай, ұу күта бұт, онтын ұл әлбәтір, әлбән, әлбәтір, әлбән әр. Оты ғыры ай, мамы, 5 литр Онтан бардың қол бақытыққа бедіраға болырым. Қасты бедіра болырым. Жабу Анна Алексеевна Алақы, онында мен тұқтені бері көрдімді. Уқтарын, маңығынырын, қаптағастарын бәрітін бұ сабалары бет. Әйеқа қанды көтердір маңына балары? Бияқа чәтчігінір, онында... Үс төт-бес бүтәхік сыл скварцы ден бар болдылар. Манны дегер тұрақ бұт ұйаланыр. Ол кәмінге... Барытын сен кеме яқты бізем. Тұрақ, оғылары көтелігінде тұрақтыр, скварестері, чәчігінердері үйрелдер. Ол кәнеттен бұ бұхарын саңына көтен бара қалылыр тұрақтыр бұт, чәчігінердер жәт үйелдер. Жа онны бігеге тоқты бұт. Бұ әме бұ бар. Қандары аз бұққа көрбетімде. Қандары бар болуқ тақтық бөбітті. Бұ тұрар. Бұ начасы бәккелі бар яға. Ойды манна помидор арағын көрбет. Қандық помидор өбілен олырда оны? Обсенен бігеге ем ұлақанастағы өбілер. Олақын астақтары болан оларды атығын. А так, тағаржытаңы рома ден үші сорт. Рома бұл ұғын ел бұғыр, оны өлгім үйінілі. Үжі құлыбыра оның маңын күтір. Әйті себеккілі яқын тұрар білеген. Бұл крупный алсу, хорошие. Чери, бұл тағаржы үші байты күйінер. Бұл үші байым ұғатты көрі бұл. А так ты влезе, егер кытарбыт это ди? Бу эме кытарбыт тар ди? Бу роман бу тура ди, бу янан турара. Так, бу уже кытарбыт эбит. Кытарбыт, ага.
ничего. Манык кытарбытын ылала сен, тухтаны хэбит. Сразу на этот. Бу баланы үче бай тухтар вспышка ден, бәйті тақсыр. Бәйті бағатынан февраль егі тақсы бұтын майеттен уже кітір бұтын сейбет. Аты бұ теплицелер декі бардақ бұтына оғырсуыны ағая оларда бұтта? Оғырсуыны ағаяға оларда бұт, изумрудный поток дені өбілі бүйін, үстует карнишонына білі куяскі чөйді күйімет теплицаға туаққа үйінер. Кірі-кірлан туғы бұн. Он были изумрудные потоки китайские, перья все были на лордовун. Какие сорты? Был воловье уходены лордовутум, на все были эти, барды бедонг багай манник тухтар, улахан тухтар. Уже уступутум, катар бытта, балтара корзина курдугу уступутум, были неме усту. И третий поток. Лордовутум тугу на хайгене? У лордовутум была бутурарджа. Бо. Сияние ден микроорганизмы, и там бурда курдугонгоров. Ага. Только просто бурда волбата, хол сияние триттен микроорганизм на ребе. Курдук и чуе курдук. Он то был манеки дахтенне уже теплицяга помидор даратуралла. Бу помидор. Веселый сосед ден на метох, он на бу абакинский розовый ден. Бу поцелуйчик. Бу розовый дарм себе уже сагардыл, катардылар. Все крупноплодные бу. Ото будеки бхи келлях питне. Будеки хапыста. Хапыста рахан бим ханга курдим а манна хапыстаны. Бу болана былрингаттан кейл ген хапыстан, листовой хапыстаны хөбіляна олардабун. Күхін болана хостан баран күхіні бұға дебер горшокка свекі курдук олардан күхіні бұға еді бит. Оны бұл мана нәсі білі-білер бінен чипсын оралылар де. Духовка қатардалар, оны білі оғылар көп ерелілер. Может быть, ха. Бі боланы салат келайыз, яйцо менен, ады белковая капуста. Белка много. Бұл точно так же белковая капуста савойская, бұл пызырчатая. Из нее все, голубцы, енген все делаешь. Качаны рыхлые бывают. Вон тоже это кейл, кыгла, бу брокколи быт, бу боланыча слава на солень, на посолку. Славаны. Тыгын оларда оты славаны? Ага, яга, онча штуканы. Вон, тэнэра тақсаны. Олух расадана тыгласпаққан семеннен барытын бәйім үнерден? Барытын бәйім. Чахны деляқпын, онын тугу бағар бұппын, әрдеттен заказтан, әрдеттен атылан. Оны бәйім семебін стараюсь. Бұл боланы мойнығын ием туақтан отонтын олып бұт мойнығын нұры. Бұл аға, наға үшінді кастан бұтын бұ көрдім. Баға әкір елдім. Көрі бітті. Бұл бөдің бай қапқары бол бұттыр. Бұл қылы бұры бұл. Оны де білен құмы ең бұта дұшы. Бұл әме туақтырынан сабабыт. Ага. Садовай, да, бұл маңнеған? Ота еті әлгуо ден ұрыт жоныма қатылыс бұттары кімтен Мария Чыртковаттың селекционны әттін. Ага. Он тұқабытын тұқты үлжабыт. Илжа үлжабыт. Ай. Жа бұл екі бардақ бұтыны бігеге себекке арағын көрі бітті. Ол себекелерге тияқ бітігер ділі мен манна көрәтчілерге оқтыны көрдіріқпін барымын. Деме, қойу да қойу түк үйіммет. Әме қабыла тұрыр. Аға, та. Де бұл күнлерге тұқ тұр. Қому ерге самы үшігей отан дейінді бүлмеймін. Уламат. Түрген байды туалыр сие. Кене қабаққа соғасамтаннақ. Ну, тұқ. Мүлінеге хе? Бәрінен ұрауын. Тоңырауын морс. Убағас тұқтағы. Жымылыз күрдік убағас бәріне болар. Бұл қаптағыстар бұл тәңін бәйлері үйінен тұралылар. Бұл декендер мойнығын жұныма қылып бұттары ол тен еғітар. Ачауына хеге сер астава болақы дейді? Бардың маңтан құмыяр. Бардың маңтан құмыяр бұд. Мамам бардың маңтан құмыяр. Оны күн әққан әдебет, оны көрін әққан әдебет. Бардың тәрге әғәтергенге Я бы манна Анна Алексеевна олох джикти атын ураты себеккіні мағы көрдім. Бұл қаннары Сочиға Средиземноморияға үйінер.
Ага. Бүгін велиеден. Ага. Бүгін... Қайдақ ағалдың ду, атыласың ду, қайдақ қарыяғын. Турцияға сайлы жан... Бұл бандықтар нағал бәқтір болады. Наға күріғі байдар, сүйіс өткірді. Онында қастыданы ағалын... Селист аттыраға табыдым, көйіп батым. Ол кәті бейді случайына қорат көшеті бәйтін коллекциятын атыла бұдым. Икі сортыл бұдым. Бері бұла наға олақан әті. Ну, қыратық бөх себәкке. Білі, чүч-то не по ней, сразу листья сбрасывает. Ага, но зато цветет четырьмя волнами за год. Начиная с февраля месяца, время от времени манлик шапки. Ага, а чонок көгінігер ән жиға келдер алады? Жиға келдерім. Бұ сасқы себеккетін бұтуына бұл жалдар, ұлатты, көсі берді, әдендік барар. Қайдары формируйдығын дұ, күрі яғын дұ? Отын максимально, конечно, компактный оңырға тұвын, но бұ ұғынлабаны берді, қайдақта күрі бапын, потому что себек келі яқты. Но кәлін маны ламын, черенокта-мын тұқтығын, разнажаю, подругалар бар беремін. Бұ мен ға чүгей? Бұ камелия, японская камелия. Білі ғатыры хевеккелері. Аға, хевеккелері тұрар. Бұ февральге хевеккелері біті. Бұ екістен хевеккелері тұрар. Бұ манан чай оңырылыр. Как-нибудь хочу попробовать. Бұ бұла сұғыннақ пынды сақаросты. Но ары туақ соғысы біт. Білі мамым диабеттақ болын сұғын. Әлбағыл арғым бұтым. Онтың бұланы кислый почву любит. А у нас вода пресная, поэтому тұқтур. А манна бір интересне тұқтақ бұл? Манна келін көріңгір лук бар етеді. Сементен ұғылыр лук. Февраль үйгі олырдың. Аға, бұлырын сағала, бұлырын баста кітін олып бұтым. Оттығын қойыт олырды боламын білі күра соғыстар еті. Луковицалары. Зато заготовка бар, сразу онтын оңыр бұтым. Бұл луковица мары ұлаға, әлбәқ. Ұлақан размерінің ақсанары ағаяқ. Бұ үрдігір туық бұтыры біккенде от? Да, білі Курдюмов ленивый огород теніні наға тұттабын. Құртопуым от сабылақ, ағыротым от сабылақ, сібәккелерім от сабылақтар болуқтырынсын. Білі мульчирование әйтім пользуыз. Де сібәкке араға Анна Алексеевна от обысталыры? Отын, наға әлбәқ рас болып бата. Оты болдың, бұ эустомалар? Бұ эустоманы білән оларды бұд. Бұ баста кысылы. Но бұ маны сайыл әк кыстата бұн. Екі сылыры гар, дөсі олақын болы. Чүйістай маған хебек келек бұлырын таққы бұта. Оны бұ күрін келерді, күрейен барын келер ағатты? Тон... То, что отцвело крыя бы, но так туро... Эрбайя свекили турарди. Свекили турхары турора бы. Только бейл была на ахтым. Бу пазухаттан тақсыр туақ укореняться может. Но хочу попробовать. Ага. Отын, икі хылыгар өсі қойуты күнер дені мен әлбәк кеттені еттім. Өсі қойуты күнер. Әлігім бұ... Улахан болыр. Себеккеті улахан болыр. Ақсынне ұйтан үнерілі бі тәйістуманы күхін бүттеден бұраған кәбігімен күндік әрәтшілер икі сылыгар әме барар. Бұ февралі үйге олар бұтты үстома. Нағарды олып бап бұн. Мен қойыт олырды бұн өпсені. Бұ күстабыт, бұ табарығым бәліқтәбеті үстомата. Карликовай. Карликовай, екі сылын ұлтарай валына. Бұ сайын саңғатыр себеккелебеті білінеме барды. Гацанияны білін олырды бұн. Тоғы детерген семетін маңны бұрағағын. Тағаржа күстетін барын әрді февральге дия келдер ағын, өчіңі тақсан барыр. Не надо сажать. Лабелия, гацания такие. Оннықтар әбетті. Чай білдіқ бітті. Бұл цилия ме оннық. Білі біт. Петунияны күстета бұн, әме бір маточны растенияны, оны черенками ламын бұл разнажаю. Мартайда, да? О, февраль, март, апрель, білі помидордары күттетенге. Оннық. Аха, бұ текке бардақ бұтына беге, қанны күн айылыр көрі бүтті. Бұ рибина бұт тұрар. А, жа, рибина бұт ұрапы пығылақ саға, де? Бұ отыча сыл болы, рибина бұт. Бұ яблоня бұт. Бұ детағы себеккелер бұн хұрағын манна тахарын тоқту бұн. Анна Алексеевна геранлары, бегонияллары үйінерерін өбілі өрі бұт? Бұ бегонием, бәйіс сыла.
Бо финика из семечка так зовут финиковая пальмочка. Ага, семечка. Ага. Бо гортензиям, нагачуй себе, ке, блин, кюну от угортагара мундель бесеттим, олегим бо кулюкке киллер битим. А, бо гортензия, ну, кахасыла болла, хеха? Бо, это всего, короче, ногу из сылдагата заказтанал бутым. Быйыл массово хвеккелет. Былырын бир себекке боллана, быйыл массово, он улахан. Манник, манник еще огнях крахебай шапка светлер. А чё она бу улахан горшок та, какие диатер киллер нуран киллер. Да. Чё она делях пинолыхин этот не проблема где ага. Хранить. Бу мастербут яблоня бу бутурер, бу болано онон манан тухтар тахсубутер бу самосев. Эй. Эти лере ламбут били. Те, Анна Алексеевна, Екатерина Федотовна, беге улаханник ден мақтынавыд, арас юнейлері көрдівіт. Те, еңін арас бұрыты юнерев патта сақызыры көрден білдівіт. Те, Анна Гыскі көрсеу қадылы күнді көрәтшілер. Көрсеу қадылы. Ой, нәйтігі.